Hey bro, di sini gua akan menjelaskan bagaimana caranya memindahkan game yang ada di Steam dari DXC ke DXD. Yang pertama, kalian pergi ke settingnya dulu dan ke Steam Library Folders, kemudian Add Folder dan pilih D. Karena sebelumnya saya sudah memilih DXD untuk menjadi formatnya, untuk menjadi tempat gamenya, jadi saya tidak perlu lagi. Silakan Anda mencobanya sendiri. Dan kalau sudah selesai, kemudian pilih gamenya, klik Properties dan Local Files, pilih Move Install Folder, kemudian pilih di mana kalian ingin. Karena saya ingin memindahkan dari C ke D, jadi saya akan memilih folder atau DXD untuk menjadi tempat gamenya. Setelah selesai, langsung saja move folder. Tunggu beberapa saat hingga transfernya selesai. Kalau sudah selesai seperti ini, berarti gamenya sudah dipindahkan. Sekarang coba cek di mana tempat gamenya ya. Ke properties lagi, kemudian local file, kemudian pilih ini. Nah, sekarang gamenya sudah ada di DXD. Dan DXC kalian tidak penuh atau merah-merah lagi. Kalau kapasitas gamenya makin gede, waktu transfernya juga akan semakin lama. Sekian dulu tutorial dari saya. Terima kasih.